Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 9 Me. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Fon Moneter Enternasyonal in aprouv demann Sesel pour lasistans finansyel lavaler 31.2 milyon dolar konman finansman dirzans pour siport lekonomi pei. Servis Lapos i desantraliz serten servis depi yer, i pe al dan distrik pour delivre bann pti pake. Ozordi bann zofisye ti dan distrik St Louis, Beau Vallon e Bel Ombre. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pe propoz fer en lotri nasyonal pour ganny larzan pour finans bann demann konpansasyon. Plizyer pei pe met pare pour lavi retourn dan sa ki'n ganny apel konman nouvo realite fas a pandemi COVID-19. Selebrasyon pour mark 75yenm laniverser laviktwar lafors alye Lerop dan Dezyenm Ger Mondyal kont Lalmanny in lo en pti lanpler akoz COVID-19. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Bord Egzekitif Fon Moneter Enternasyonal in aprouv demann pour gouvernman pour lasistans finansyel irzan lavaler 31.2 milyon dolar. Bord Egzekitif IMF ti aprouv sa sonm yer anba son progranm Rapid Financing Instrument. Dan en kominike, IMF i dir laprouvasyon sa sonm 31.2 milyon dolar a permet bann lotorite adres balans peyman ek bann bezwen bidzeter a tan. IMF i azoute ki lekonomi Sesel ti pe fer byen swivan kriz ekonomik an 2008 an kolaborasyon avek IMF e ki tou pe aprezan ganny afekte dan en fason sever avek COVID-19. IMF i azoute ki bann lotorite isi, an kontan Labank Santral, in pran bann mezir enportan pour evite ki sitiasyon i deteryore. Dan konferans lapres yer, sa ti avan ki IMF ti anonse ki in aprouv demann Sesel, letan ki i ti pe koz lo sa size, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti dir ki gouvernman ti fer sa demann atraver Minister Finans pour lasistans finansyel irzan avek IMF pandan sa moman pandemi COVID-19. Usually, sa bann loan avek bann lenstitisyon enternasyonal parey IMF ek World Bank i konsesyonnel, so son to lentere i pa o. Ler i vin lo bann finansman ki pei pe rode pour siplimant rezerv, definitivman, ler ou rod finansman, ou pe met en nouvo det lo ou. Ou pe ogmant lakantite larzan ki dan lefitir ou bezwen repeye. E la kot bidze gouvernman i vin kritik. E lekonomi, ki mannyer lekonomi i sanze, i refer son lekor dan lefitir. Pour lemoman, sa finansman i bezwen. Me nou pa kapab zis regard li ozordi, nou bezwen sa finansman ozordi. Nou bezwen fer en kalkilasyon osi, ki mannyer i pou ganny repeye. Ki mannyer lekonomi pou refer son lekor, ki gouvernman i ganny sa resours pour li kapab repeye. Sanmenm sa ki ler nou pe analiz bann posibilite finansman, nou bezwen pran lefitir an kont. Ki abilite pei pou annan pour li repey sa bann loan? Eski nou osi, ler nou pe demann sa bann loan, nou pe demann bann letan kot ou pa pou kapab repeye, ki ler lekonomi refer, ou a konmanse? So, i bann diferan eleman ki ou asize, ki nou asize, nou regarde. Selman pour lemoman, mon kapab dir, pour dir gouvernman pe peye son det. Sa ti en ekstre konferans lapres ki Labank Santral ti fer yer, e parey mon'n dir pli boner, gouvernman Caroline Abel ti pe koz avan ki IMF ti anonse ki i ti'n aprouv demann gouvernman Sesel. Servis Lapos pe desantraliz servis ki i ofer, sa i sirtou servis pour delivre bann pti pake. Okour mwan Me, Lapos pe al dan bann distrik atraver Mahé. Apremidi, zofisye servis lapos ti kot biro ladministrasyon distrik St Louis, Beau Vallon e Bel Ombre. Sa servis pe ganny fer anba laprouvasyon e gidans Lotorite Servis Lasante Piblik, lefet ki dimoun i bezwen touzour swiv mezir lasante an plas pour anpes viris COVID-19 propaze dan pei. Ver 1h30 apremidi, kot ladministrasyon distrik Beau Vallon, e la ti annan en douzenn dimoun dan laliny pe esper zot tour pour kolekte zot pti pake. E ater, en dizenn gran sak plastik nwanr ki kontenir bann pti pake, lanvlop e osi bwat, sa ki lapos i konsider konman pti pake, e sa i bann ki pez ziska 3 kilo. Depite Sef Egzekitif Lapos Sesel, Alex Etienne, i dir ki zot in pran sa linisyativ pour delivre bann pti pake dan distrik pour kapab retir sa gran kantite, plis ki 50 000 ki'n akimile kot lapos anvil. Resevwar nou en kargezon, en backlog, mon pou dir, 1000 bags from Lasinn. E an total, letan nou ti fer en evalyasyon, ti anviron apeprè 56 000 pake, small packet sa, ki nou ti'n resevwar. E byensir sa ti flood nou sistenm. Nou ti'n fini process tou bann pake anviron petet dan milye Mars. Me nou ti pe ganny problenm lo delivery office. E apre, parey tou dimoun in konnen, nou al lo semi-lockdown, kot nou osi nou pa ti pe fonksyonnen. E ki nou'n fer, nou'n profit sa lokazyon, en pti group nou, bann staff dan lapos, nou'n reklasifye bann pake, bann ki ti ankor dan grenye, ti pe atann lespas, nou'n klasifye zot par distrik. Dan plas ki nou fer dimoun atann pour letazer vid, nou dir plito nou al dan distrik. Zofisye lapos ti akonpannyen par zofisye Komisyon Reveni Sesel, SRC, ki ti la pour asire ki prosedir konplet, zis parey i leka kot lapos anvil. Msye Etienne i dir ki annan anviron 8000 sa bann pti pake ki zot pe ekspekte zot propriyeter kolekte dan distrik. E sa enn kalite pti pake i bann ki napa okenn taks lo la. Dir nou staff i bezwen pas son bann pake, fer bann lalis, call bann dimoun endividyelman pour fer zot okouran pour dir nou pe delivre bann pake. E byensir nou met bann lanons, par egzanp nou lo Facebook, nou met en pti advert, so pa gard dimoun i krwar pour dir kekfwa i en fake news, etcetera. E dan lefitir nou pe plan pour nou petet met lanons lo radyo osi tou, zis pour nou enform dimoun pour dir formelman pour dir nou annan sa aktivite ki pe ganny deroule. Challenge pour nou, parski byensir menm group staff ki bezwen al tri sa bann sak, ki bezwen fer antre dan sistenm, ki bezwen scan, se menm group staff ki nou bezwen servi pour nou distribye. E sanmenm sa ki nou prevwar, parski nou pa pou kapab fer tou distrik alafwa. Nou pe fer, parey dan Vandredi nou fer de distrik, dan Sanmdi nou fer trwa distrik. Parey yer Vandredi nou swazir from 4h ziska 6h, 6h30 pli tar. E Sanmdi nou dir nou konmans midi ziska 4h, petet nou ava gete ki mannyer i ale, petet ziska 5h, 6h si fodre. Letan ki dimoun i pase dan laliny i varye, e sa i depan lo ki kantite pti pake ki zot annan. Dan distrik Beau Vallon par egzanp, serten dimoun ti bezwen esper en ventenn minit dan laliny. Pour dir dimoun pa pe tro tarde dan laliny, dimoun petet maksimonm kekfwa en 15 minit, en 20 minit. Plizoumwen sa i baze parski annan bann dimoun ki annan bokou pake, annan dimoun ki annan plis ki 25, 30 pake an montan pour zot kolekte, e tou sa pake i bezwen ganny rekorde, e Customs byensir i bezwen pas lo la. E nou bezwen fer sir pour dir nou gard lalis, nou bezwen gard lalis bann dimoun ki pe vin kolekte. E sa i form parti osi mezir prekosyon ki lasante piblik in advise nou. Parski si zanmen i bezwen annan contact tracing ki bezwen ganny fer, nou bezwen konnen tou dimoun ki pe vin kolekte a en pwen kot nou. Klena Urani i bann ki'n kolekte sa ki pour li e in fer sa kot biro ladministrasyon distrik St Louis. Nou'n kapab annan at least en senk bann small package. Selman pour le moman, mon'n ganny zis sa enn. La, pour le moman, mon'n ganny zis sa enn. Depi kan ou ti'n fer sa order? Me li apepre depi Novanm lannen pase, nou'n fer sa bann order. Selman prezan ki nou gannyen. Selman, mon krwar i en bon keksoz, i kapab kontinyen dan lefitir. Prezan dan plas pour dimoun al lapos, met en gran laliny, i bon konmsi zot fer koumsa, konmsi zot pe apel dimoun vin sers kot distrik menm. Apre, i pli pre osi kot ou reste. Zofisye servis lapos pe fer dimoun rapel ki i enportan pour anmenn dokiman idantifikasyon letan ki zot vin sers bann pti pake, e sa i osi parey si i pe kolekte pour en lot dimoun. Kanta bann dimoun ki annan bann parsel ki pez plis ki 3 kilo, sa zot pou bezwen al kolekte kot lapos anvil. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pe propoz fer en lotri nasyonal pour ganny larzan pour finans bann demann konpansasyon. I dir ki pou bezwen en kantite larzan pour pey konpansasyon, vi ki i annan en kantite dimoun ki'n ganny afekte dan lepase par bann aksyon malapropo ki dan bokou ka in annan motivasyon politik. Sa komisyon i dir ki zot pa pe kapab rekomans zot bann sesyon la parey zot ti'n progranmen, akoz i annan serten mezir ki zot bezwen met an plas anvi sitiasyon COVID-19 dan pei, e ki zot pou komans reekout bann temwannyaz de ki zot in fini pran sa bann mezir. Depi ki Komisyon lo Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in komans ekout bann ka an Septanm 2019, i annan bokou dimoun ki'n demann konpansasyon akoz zot in ganny afekte dan lepase par bann aksyon malapropo ki dan bokou ka in annan motivasyon politik. Sa size kote sa larzan konpansasyon i pou sorti, i enn ki pa tro kler, e Komisyon lo Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in propoze fer en lotri nasyonal. Nou konnen kantite Seselwa i dir wi, pa oule konpansasyon i sorti dan pos taxpayers. Nou respekte sa. E nou pe esey rode ki mannyer, e en lotri nasyonal, nou panse, i pa pe tir larzan dan pos Seselwa. Sa dimoun pe tir son larzan li menm. I aste en tiket avek lide ki kekfwa i a ganny en pri, kekfwa i a ganny en keksoz. Me i pa en keksoz ki ganny forse pour li fer. E anmenmtan, ler ou aste en tiket, ou a realize ou pe fer keksoz, ou pe kontribye anver en keksoz nasyonal. Dimoun selman, ler pe rod konpansasyon, i anvi dimoun konmsi ki ti fer sa, sa krim, i pey sa dimoun pour sa ki'n fer. Pa konmsi sorti dan larzan piblik pour dir, akoz li sa dimoun i pa pe perdi nanryen finalman. Si ou'n fer en dimoun en dimal konmsa. Nou byen konsyan ki i annan sa santiman, en santiman ki nou apresye, ki nou respekte. Si en dimoun, parey mon fek dir, i annan, i ganny en ta byen mal aki, i kapab ganny repran, oubyen kapab ganny negosye avek sa bann dimoun pour zot repeye, rann, tou sa. Me i annan ka kot sa dimoun ki'n komet sa lofans, i nepli la, oubyen i napa nanryen li osi. Kot ou pou al rode avek li? Komisyon lo Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal i dir se pa zot ki pou administre sa lotri, me zot propoze ki plito atraver gouvernman oubyen dan en lot fason. An se moman, lotri ki annan dan pei i pour bann lakonpannyen prive ki pe fer sa aktivite pour benefis komersyal. Me dan bokou pei i annan en lotri nasyonal ki anmas larzan pour en bonn koz. Sa i keksoz ki petet Sesel i kapab fer parey li osi. Avan ki okenn lotri nasyonal i kapab lanse, gouvernman pou bezwen donn son laprouvasyon avek sipor lotorite licensing, ki'n dir nou i pa ankor ganny okenn laplikasyon. E sa laplikasyon i pou bezwen an akor avek lalwa licensing 2010 e license zwe lasans. TRNUC in fini anvoy sa propozisyon State House e i pe esper larepons gouvernman. Antretan, sa komisyon ti pe swete rekomans son bann sesyon piblik, me sa in aprezan ganny retarde lefet ki zot lasal Perseverance ki zot pe servi i aprezan tro pti pour akomod tou dimoun. Ler nou'n vini le 4 Me, nou realize, menm avan le 4 Me, nou realize pour dir landrwa ki nou annan i pa ase pour nou. Avek sa rekomandasyon social distancing, nou ti annan sis commissioners avan, nou ti pe asize zepol kont zepol. La prezan, i annan set commissioners, napa plas ni pour menm pour met en setyenm sez. Me si pou annan social distancing ant bann commissioners, nou pou bezwen en nouvo lasal. Minister Lasante in ofer nou enn zot enzenyer pour vini, pour travay an kolaborasyon avek nou, pour sey gete ki mannyer zot kapab ed nou kekfwa redesign sa lasanm. Me Minister Lasante pa'n enterfer ditou, personn pa'n enterfer ek nou schedule travay oubyen ki nou pe fer, sa i nou desizyon konman en komisyon. Komisyon lo Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, dan dernyen revizyon bidze nasyonal, parey plizyer departman e lazans gouvernman, in vwar 1 milyon roupi ganny koupe dan son bidze. Chairman sa komisyon, Gabriel McIntyre, in dir i pou annan en lenpak ase enportan lo zot travay. We have some budget cuts that will impact our broadcasting of our hearings. We are confident that we will work out with the Ministry of Finance going forward funds available to make sure that that is not hindered. Three posts that we thought were key have been cut. So we are working with less resources, but we're being creative in finding ways. We are getting some pro bono assistance from people overseas working remotely, assisting us on research projects and things. So we're trying to find ways to not be impacted by those budgetary cuts as much as possible. Lotorite Por in fer donasyon plizyer touk lapentir e labouzi legliz Sen Jozef, Grand Anse Praslin. Sa i koensid avek lafet sa parwas ki ti tonm le 1er Me, ki osi lafet travayer. Ti dan en pti seremoni devan legliz Sen Jozef, Grand Anse, ki le de pret laparwas, Per Moïse e Per John, ansanm avek lezot manm legliz, ti resevwar sa donasyon avek travayer Lotorite Por. Parmi i annan 10 touk lapentir e en karton labouzi. Lotorite Por i toultan asosye li ek lakominote. Le 1er Me i lafet Sen Zozef ki ganny selebre konman lafet travayer. E nou annan plezir selebre lafet travayer par sa donasyon ki nou pe ofer legliz. Lotorite Por i annan gran plezir pour prezant sa donasyon ki sa i lapentir e labouzi ki pou servi dan legliz, dan lakominote. Sa ti dan prezans bann manm Konsey Ekonomik legliz Sen Jozef. Madanm Lydia Lablache i en manm konsey sa legliz. Dan sa moman COVID, i pa tro fasil pour ganny bann donasyon. Alor pour nou, i vin en gran keksoz. Mon ti a profite pour mwan lans en lapel osi avek tou parwasyen, ouswa nenport dimoun ki ti a kontan fer donasyon ver nou legliz pour avans devan dan sa moman difisil, vi ki la dan se moman nou napa bokou kontribisyon avek legliz ki fermen. Alor, mon lans en lapel ek nou bann parwasyen pour dir zot vin devan, vin ede, menm pour penn, la nou ganny nou lapentir, menm pour ede avek penn, sa ava vreman ganny byen apresye. Per Moïse, lo son kote, ti dir mersi e ofer lapriyer pour bann travayer Lotorite Por. E lapriyer selman ki kapab fer an sort ki nou retrouv en lot lavi. Parski dezorme nou lavi pa pou vin avan. Me nou konnen ki avek lapriyer, avek led Bondye, i ava beni zot travay, protez zot, protez zot fanmir e donn zot labonn sante. Se sa ki nou kapab ofer zot an kontreparti sa kado ki zot donnen pour legliz. E nou reste lo size larelizyon, i annan Legliz Katolik ki'n rekomans selebre lanterman dan legliz, me sa i reste anba serten kondisyon enpoze par Lotorite Lasante Sesel, tel ki social distancing, pa plis ki 50 dimoun dan legliz e lezot kondisyon ki pou ganny eksplike ler zot al fer deklarasyon lanterman dan zot parwas respektif. Lanmes lasemenn pou repran apartir Lendi le 11, me touzour anba serten kondisyon. Lanmes wikenn li pou rekomans selebre apartir wikenn le 23, 24 Me, sa se Lasansyon. E lanmes Mardi ek Merkredi ki fer midi en kar, parwas Katedral e Bon Paster pou repran apartir Mardi le 26 Me. Sa lannen pou napa gran rasanbleman Lapannkot Dimans le 31 Me, tou bann gran rasanbleman dyosezyen pou fer pli tar dan lannen e bann dimoun a ganny enformen. Selebrasyon batenm, lakonfirmasyon e premyer kominyon pou konmans selebre mwan Out. Legliz Katolik pou bezwen soumet son plan avek Lotorite Lasante avan ki laprouvasyon pour bann seremoni relizye i kapab konmanse, e e sa apre ki lotorite lasante in vizit sak legliz pour asire ki bann kondisyon pou ganny respekte. E osi swivan demann lotorite lasante, bann servis relizye legliz Anglikan pou repran apartir Dimans le 24 Me. Antretan, legliz Anglikan pe fer bann travay neseser pour fer legliz pli konvivyal e azout plis pwen delo akoz COVID-19. Depi le 4 Me, bann servis lanterman in repran dan bann legliz avek nouvo lareg dan sa nouvo normal. Levet Wong in profit lokazyon osi pour remersye bann medya pour zot kolaborasyon pandan sa pandemi COVID. Sesel in eksprim son lapresyasyon e gratitid anver Linyon Eropeen pour bann sipor e partenarya ki sa linyon in montre la ki Lerop pe selebre son lazournen ozordi. Sete Vis Prezidan Vincent Meriton ki'n anvoy sa mesaz pour lanbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Vincent de Guert. Vis Prezidan in dir ki Linyon Eropeen i enn bann partner kle dan devlopman Sesel pandan sa dernyen 40 an. Sa linyon i kontinyen siport nou dan nou devlopman sosyo-ekonomik. Linyon Eropeen in siport Sesel dan lasistans pour met an plas Komisyon Anti-Koripsyon, Lofis Attorney Zeneral e FIU. E se avek sa reportaz ki nou ariv ver lafen sa bilten, nou revwar bann gran tit. Fon Moneter Enternasyonal in aprouv demann Sesel pour lasistans finansyel lavaler 31.2 milyon dolar konman finansman dirzans pour siport lekonomi pei. Servis Lapos i desantraliz serten servis depi yer, pe al dan distrik pour delivre bann pti pake. Ozordi bann zofisye ti dan distrik St Louis, Beau Vallon e Bel Ombre. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal pe propoz fer en lotri nasyonal pour ganny larzan pour finans bann demann konpansasyon. Plizyer pei pe met pare pour lavi retourn dan sa ki'n ganny apel konman nouvo realite fas a pandemi COVID-19. Selebrasyon pour mark 75yenm laniverser laviktwar lafors alye Lerop dan Dezyenm Ger Mondyal kont Lalmanny in lo en pti lanpler akoz COVID-19. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten. Mersi pour swiv nouvel. Pas en bon Dimans e pran swen avek zot lekor.